Peggy 18. Et on fait tourner sardine. Monsieur? Monsieur? Recule! Mais qu'est-ce qu'il voulait? Il faut qu'on parte maintenant. Il faut réouvrir le McDo! Je comprends. Mais j'ai plus de voiture. Il faut qu'on ouvre les McDo, mais à cheval. T'es prête? Quand le confinement a commencé, on savait que ça allait arriver. Mais... Viens là! RS dans McDo Créteil. Je voulais juste un Big Mac. Le parquet, il est trop beau. Hein. Jacques a dit les mains en l'air. Et c'est comme ça qu'on fait les bébés. RAS McDo Champs-Élysées. Il faut que tu saches, ma fille, que le confinement n'était qu'un prétexte. Dites-moi la vérité! T'as aimé? Je veux pas! Les McDo ont tous fermé. Il reste que Quick. PlayStation